Ӕртӕккӕ мӕ цот цӕуын байдайдзысты ӕмӕ сӕм акӕсон. Бинонтӕ, бинонтӕ. Адӕймаг бинонтӕ куы фӕзӕгъы, уӕд зӕрдӕ цинӕй байдзаг вӕййы. Ахӕм бинонтӕ куы нӕ разындаид, уӕд театры дӕр ӕвӕццӕгӕн ницы сарӕзтаид. Уый ӕмӕ баст сты бинонтӕ ӕмӕ куыст. Фары бирӕ Цотӕй мын ӕртӕ сты, дыууӕ лӕппуйы мӕ чызг, цоты цот та авд. Привет, Вовчик. Да. Хӕрӕг цы зоныс? Не зоныс? На меня посмотри, вот на меня посмотри. Ты. Твоя внучка пришла. О! Мӕнӕ цы аз ӕрбацӕуы ног аз, хёц аз 10 ӕмӕ 22 азы нӕ иумӕйаг цардыл. Хёйбӕрц барӕм кӕрӕдзийӕн. Кӕрӕдзи хъуыдытӕ, кӕрӕдзи фӕндтӕ ӕмбарын ӕмӕ ӕххуыс кӕнын кӕрӕдзийӕн. Хер нӕ фарн бирӕ, фӕлӕ сывӕллӕтты дӕр хиуыл сахуыр кодтам. Кӕрӕдзиуыл цыма раст сӕ иу фыд у, иннӕ лӕппу, иннӕ чызг, зӕгъгӕ, кӕрӕдзимӕ афтӕ ӕнгом цӕрынц. Ныртӕккӕ цард ахӕм дуг скодта ӕмӕ аныхас кӕнын фӕфӕнды лӕджы, фӕлӕ алкӕмӕ дӕр и телефон, iPad, цыдӕр ахӕм. Ӕмӕ уырдӕм кӕсынц, ӕмӕ мӕ еуӕй хъыгдары мӕн. Фӕлӕ зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ ныхас чи у, уымӕн дзы аргъ нӕй. Уӕддӕр ссарын амал фадат ма аныхӕстӕ кӕнӕм. Табу Хуыцауӕн, ӕмбарынц мӕ, кӕрӕдзи хорз ӕмбарӕм. Алкӕй райгуырӕн бон дӕр бинонтӕ ӕрӕмбырд вӕййынц, ну, хӕстӕг хионтӕ дӕр ма ӕрбамбырд вӕййынц. Ӕнӕ ӕфсонӕй арӕх не рӕмбырд вӕййӕм не ппӕт оманы, ӕндӕр иугай-дыгӕйттӕй уӕддӕр ӕрбацӕуынц ай-гьай. Фӕлӕ мӕнӕ гъер куы зӕгъын, нӕ нӕхи бӕрӕгбӕттӕ чи сты, уыдон та ӕнӕмӕнгӕй алчидӕр дзы вӕййы. Алчидӕр сӕ ӕндӕрхуызон у, ӕмхуызон сӕ ничи у. Афтӕ мӕ куы бафӕрсынц, актер сӕ чи уыдзӕни, мӕ сын уӕд зӕгъдзынӕн, Хуыцау бахиз, Хуыцау дӕ омӕй бахиз. Фыдӕлтӕ цы гъдау хастой мӕ суаг, хуыздӕр нӕ хъӕуы лӕджы. Мӕ фӕдзӕхст вӕййы фыццаджыдӕр ма асай, гадзрахатӕй макӕуыл рацу, макӕй хъыджы бацу. Ӕз мӕ фыдӕй цы федтон, хой кӕнын ӕз дӕр. Мӕ фыд дӕр-иу афтӕ кодта. Фондз фырты ӕмӕ йын ӕртӕ чызджы уыди мӕ астӕй мӕ-иу сӕ ӕрбамбырд кодта, ӕз се ппӕт кӕстӕртӕн ӕмӕ та сӕм-иу сфӕдзырдтон, ӕрбамбырд кодта. Йӕ сӕйраг ныхас уыди кӕрӕдзи уарзут. Ӕмӕ зӕгъин афтӕ, йӕ дуне скӕнӕг иунӕг Хуыцау, йӕ амонд Ирыстонӕн ратт. Ӕмӕ алы бинонтӕ дӕр хъӕлдзӕг куыд уой, амондджын куыд уой. Алчидӕр цы куысты лӕуд у, Уым зӕрдиагӕй куыд куса. Уый тыххӕй ӕртӕккӕ уый ахсджиаг хъуыддаг у. Тлаттаты Чермен куыд загъта, цы дӕ хъӕуы, йӕ фыд ын афтӕ куы загъта, уӕд лӕджы бынат зӕххыл ӕмӕ уыцы бынаты алчидӕр куы аид. Уӕлдай нӕу, хъауджыдӕр нӕу, хицау дӕ, йе та дӕлбар дӕ, хуымӕтӕг куыст кӕныс, йе та стыр ахуыргондтӕ, уӕддӕр ирон ӕгъдау фидар куыд уа бинонты хсӕн. Хуыцау ахӕм амонд раттӕд.